Inche manyete ng'a bagusii naki mogokwana nini nini, amatebe aya imwanya ko understand bagusii. Bagusii egento batagete na amagenderero. Mokobaa amagenderero mbabwate be bobe, gose bare baminto gaki. Ginkobugia ng'a ng'we abagaka montegerere, epaara eria etaga ekona teiyo, epaara eya nyakorere teiyo, ng'a abasae nkorora ande emetandao emotagete Tokwane ebinto ntamanyeti bono iga, montogi Facebook, montogi WhatsApp ng'a nakwanire ng'a na abangwana aba bonsi bakorigia chikura nki bakorigia banyore eserekari, nki bakorigia banyore? Inche ninde eserekari ime gose tiriyo? Bono naki ogontebia karue ase eserekari ime inchu torigie eserekari. Bono omanyete inche ntande koba understand. Karue ase eserekari ime ninchu inchu torigie eserekari. Inche ninche chief whip y'eserekari. Ase ababunge bakoria omosaara nonya nara besa ende yonsi nonya akoria, inche mbwate elifu mia tatu igoro. Ogonte ng'a tigara nechio inche torigie eserekari. Yaani inche nkobarigereria nakumia omanyete, inche nanya ko understand. Aya, chigari echi ngotarera echi eserekari. Ogonte tigara nachio inche torigie eserekari. Nyore ki rende ekero ngochia korigia eserekari kinde oo bono iga? Inche inche rinde oo, onye mokorigia-rigia Mwarenge nainwe eserekari, mokaria ebiaino engaki yaino, inche bono mbono onde eserekari, tiga ndigie ekerondo one inche ekerondo eye eri narosirie. Gose bono baminto gaki, bono iga mogoteba stima eterengeti kera ase, emotagete mbaretere estima eyio motagete mbaretere, inche Ruto ngosaba, mwantebi karue ase Ruto. Bono bono omogusii naki bono natagete baminto gaki. Egento nkere nakwana igaa, omongwana oyo okorokwa Wamunyoro, Omopiesi oyo onsi obakorwa econstituency yaye. Rituko ndiyo Rigiji anya koenda eredio atebe ng'a Abaikuyu ebabwate chiminister saba ase eserikali ya Ruto. Ebabwate chi PS buna oyo 21 ase eserikali ya Ruto. Abaikuyu ebabegete nonya mbono agote ng'a gaki yaani seino igaa stima yanya goika. Abanto aba ebabegete estima emiaka ekae matuko aya mbari gokora igoro ya stima. Intwe togoaka chinkobi okoba ye post mbono yachete. Barabwo ebagachete kare ekiagera pres chipresident chiagambire sobo. Tibari gose monyigwete. Mwanya koigwa munyoro gakoenda etibi kagoteba ng'a abanto aba more eserekari ya Ruto baito ng'anya. Mwa kagokwana bo. Rioka rioka agoteba iga. Ng'a oyo are kobutu rero oyo oyo ocha nere iga omogisangio one omo PS oyo. Okorora gwamonyoreti etibi botuko kagoteba ng'a Ruto oseririe abaikoyo korwa eserekari. Ruto oseririe. Mbataeti monto arwe serikali, nere okoria chikura chia mambia, lakini tataeti monto arwe serikali ya bono. Akobatebia bero Kimani Ichung'wa nabo tore nere nere majority leader. Nkwane koigwa ago monto gakomotebia ng'a karue serikali, moika oyo oria gakomotebia. Kimani rero atenenigwe egasi, Wamunyora akogenda kera ase akure atebe ng'a Ruto obutire abaikoyo. Lakini inchuo bagusi, mobwati para, mobwati stima, mobwati mache. Osoro osoire eserekari bono iga. Mbono atare koba mbono nabaretere estima moisonde. Abagusii okoba omwana omino akobori chikura mwachake goteba osoro karue ase Ruto. Osoro ka motabwati mobwati ebio. Mogontebia ng'a ganya ea eyio egocha onye kegocha eche kobaroseria estima eye. Bono mwanya kondama, mwanya goonchokana na chiredi, mwanya gokura, gogirango kwanza motakeire gokwana. Mwabwate para. I am doing 84 kilometers road right now. Ginkobugia ng'a ngoe chipara echi naurirwe. Bono aye nerieta okoria otagete ontoki Facebook okure. Inche tindari komanya gose ngotoki Inche lasima nkore chipara echi. Chikura nchigende chikende I don't care. Kogicha torarosi seito iga ase ase twarure. Gose bare baminto gaki. Ebinto ebi biogocha kong'entera riga ng'a ng'a nyarebe nkoboria are chikura karue oo karue oo. Gose aye bori inche ende ase Ruto. Ruto oyio nere ngokama. Naki ogonteka tiga gokama inchuo tochake inchuo tochake korisia bono iga. Honestly baminto gaki. Naende, naende namba ibere, baka ekero nkorwa ase Ruto, lasima nainche ng'ake esabu. Lasima ndigerere ng'aki nore serious namba eyemo. Namba ibere, nkorigia ore chikura. Kero gekengeri koenanu, egekorigigwa. Ruto rero, oyo twakwanire nere bono iga, abanto baye ba Kenya engima, kera rituko agokora emekutano kumi na nane Kenya engima, abanto baye iga, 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 chikura echi nkomorikwa ne etochi, chikorigigwa, nonye ne chiobochumbe, inche iga atari makara ngosamba. Ama, abanto mbare baikaransete, baganyete ng'a 2026 bagocha, ng'a oo bachie korua amatanga, ee, bachie korua chitishati. Aye. Omong'ina oikaranse iga omonto amaete arorire nosoro. Chikura chikorigigwa. Chikura nchigocha bosa iga ng'a omonto ogokwaneka, gento kende gegokwaneka. Chikura nogocha omonto ache akwane. Naki ekorora ninche ekero ngotara omonto agontebia ng'a maete osoro nkwane gonsaba kura. Ekiagera lasima osabu tari erieta naigure, erieta mbosa. Lakini riria gogocha gwakwanire buna nabakwanere, nario omonto agotebi ng'a omonto one omuya. Gose bono, monto tabang'aina ng'a ekerogo nkere ase gete geteneine keganyete omonto. Chikura aye ngokwana are matiga ya gontisa. Chikura echikorigigwa. Ntoigwanaine? Bono Ruto agokora emekutano kumi na nane, ishirini rituko. Rero Opiyo Wandayi iga abugusia arenge. Okorire bomachoge, okorire bogetutu, ochire iga abogirango nainche. Nto montegererete? Aya. Kimani Ichung'wa nigo arenge Tharaka Nithi. Aaron Cheruiyot nigo arenge North Eastern, Speaker nigo arenge gose Coast, Speaker of National Assembly. Aya, Kindiki nigo arenge Bomeru. Twakorire emekutano kumi na nane. Aba bakoboria bande baminto bonsi pi, erari nonya neyemo omotienyi oerire erari etarakorwa neyemo. Mwanya goteba ng'a nkoi koira tore chikura. Lasima morige chikura. Naende inche togontebia indwo ng'iche ase motari korigia. Inche omanyete inche nomonto ng'anchire gokwana. Tinkogenda ase mogontebia ikaransa ntoche tokore erari emetienyi etato. Ikaransa ntoche togende ase gete naende emetienyi etato. Ikaransa narachire ng'umbu moganye emetienyi etato. I can't do that. Inche nomonto ng'anchete ng'anchete gokwana, ng'anchete gotaratara, ng'anchete gosera abanto, ng'anchete koumera abanto. Togontebia ng'a karaganya nkaranse nka. Ere buya gose ere bobe? Mbobe ngokwana gose mbuyande? Yeah, nainche nimbwate ambition and I'm telling you abagusii ekiagera abango namotegererete. Tiga kong'ainwa mosoke bono iga mapema eserekari. Tiga mobwati para, mobwati stima. Eserekari ekwabererwa yarakamwa. Onye motagete gosoka, eserekari egosoa egokorosigwa ekero emetienyi etato yatigaire. Tari emiaka ebere. Ekero twarenge na Ruto etamu eria ende, etware goonchoka Kenya engima twateba gotangura agwakuna mokaye, agambirire mokaye, tomorama. Lakini riria emetienyi etato yatigara, gwetangura agasoa ase tore. Inche nabwate riria goteba ng'a mosacha osoire aa, mosacha kabisa eri ekorokwa Moses Masika gwetangura. Ekero twaramanire emiaka etano, eserekari ekorosigwa emiaka etato. Emetienyi etato ekero yatigaire, nario bono abanto bakobekana amo. Lakini emiaka eyio ende nogotara, onye more gotara, serikali teiyo. Ekero gwatarire, gwatarire, emetienyi ere etato kegotigara, nario bono abanto bagoteba ng'a ng'ai togochia, soa igaa, soa igaa, torosie eserikali. Montebie bono karue ase Ruto. Makobwatia abanto ntabaisa gose nkobori bare. Baada ya omwaka 2027 kegoika, emetienyi etato kegotigara, bairane ase Ruto. Bono tari ogosoka, aye oroche Ruto nansike. Nyina nase are rinya gose kare abe omonto oyo nenchara. Yaani aye tori korora Kenya ng'aki ore iga. Inche nabere ngotebia abagusii ekeene lakini mbori gotegerera. Bono iga mimi mboyo gochokana na inche tiandete abaminister aba bogirango. Motienyi onde naende nkoreta ande abande, naende chibesa chinde chiche igaa. Baria moganyete chibesa chia mokamomura ganya. Aa, ganya, tebia abairi bamino aye magati seino seino nyaribari. Onye moganyete korwa masaba ng'e ng'a kende ngekareo, ganya. Emiaka eye ebere ebudget ya Ruto inche nero ngokama. Gose bana bamino bande. Naetwe milioni mia moja chiokoagacha estadium ya Nyamarambe. Nkobeka eranway, mbeke baka ase abanto bagoikaransa. Nchitige nganye eserekari yaino? Kiki mogochibwata igoro? Naetwe milioni mia moja chi'epaara chi'Etago Stadium. Omocha gontebia iga akere ase ng'a tigana na, na Ruto, rama Ruto, ng'a baminto gaki. Arabwo bande bande ng'a omanyete okoba omwana omino akobori, ira ng'ora, togokwana amang'ana amange. Ase ki? Nonya Ruto takorora chire omwoba. Gose nainche ninchategemeete, nainwe otegemee oyomo ogotegemea. Togoika engaki eye onye engaki togoika, gose barabwo baminto gaki. Ng'a omanyete osoro ira ng'ora, omanyete karaganya omwana omino. So what? Because aye ogochiesera etimu eria, inche ngochiesera etimu eye. Ogonte ng'a ntigwaka omopira okoba oro, ng'a aye noyo ominto, inche ngochiesera Manchester United etimu enene, aye ogochiesera agatimu gase nigo akorokwa Arsenal, omagontebia ng'a. Ere buya gose ere bobe? Aye bono omagontebia ng'a karatigane etimu eyio, ng'a na ekero tore ekewanda ting'aka mopira. Yaya, egepi omopira oyo ngwaka, ogo ng'ise kogochoria, ng'ise kwomana, magenderero agocha, gose maraminto gaki. Ng'ise gokira abanto bagokana ng'a osoro ateti kong'anya, nigo onto oramoa kende. Lakini bono riria mokonya kwogaa riche nkominyoka nateire oto ng'a ebinto biasarekeire aria, twakongesera agapara kare, nageswa. Ebinto biasakeire aria, otakongesera gento gete, nageswa. Naki ekero rero enarete omo PS na omo CS. Chibesa chia street lighting nanyorire. Baria bane mbabwati, baganyete mokamomura. Alafu gamonya gontebia iga ng'a oo, ng'omanyete eh, osoro bono omanyete nkomwanga tore, tari go ng'a tari na nyarebe. Saye ng'angeche tiakora amagenderero aye, do I care? I was elected for 5 years ndakore amagenderero. Gekoera, toche kobora ninki gwakorire. Naende omanyete mwanyabanto noria oria, akogotebia ng'anya korwa abwo, naende ogotebia ng'a omanyete ntobwati stima iga, ng'ai otagete nyerusie? Naende nere ogotebia, nere ogotebia ng'a karue oo. Otebia intobwati mulika mwizi, ng'ai otagete nyerusie? Naende emiaka etano gekora gose otakoreti kende, ng'a ng'ai gwatagete nkore naende naye gwantebeti intwe ase eserekari. Bono iga naberire ase eserekari, Nduru Boys yabeire National School. Bono gaki, ai yei, korete konyora ore bono chibesa chinyinge ebwekane echi chinde. The only school in Bogirango. Omanye gocha gotenga karue oo, karatigara, naende bono egento mogokoretie gusii, ebono tenga tong'anye. Inche ndue eserekari, Migosi omominister arue eserekari, eh, Isaboke omo PS arue eserekari, bono rende naende twaakana tax, tax echi togoakana chiakoba ensemo eng'ao, chitikoagacha. Intwe totige bono torue oo, tonya kwomana, tonya korama Ruto ng'a ooh sijui nini, tonya ko bono onya gokura Ruto, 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 nki ogocha Chikura my friend nobo nobo obokarakari aye chikura echi tata aye mpime ase inche nere chikura iga nyamarami nairire kabere igaa nkorora more buna abanto bakonya kombangera tata ebinto ebi nobosayansi tiagochiesa kei bono abanto more kombangera rioka rioka igaa banya kombangera banya kogara abande bosa igo chikura chiaika igaa ebinto ebi tata ebinto ebi nobokarakari na omonto oyo onde nere tata nomonto gete omo Karakari kiane gikumi. Inche naende nonye maega ngonya koigera maega my friend. Omanye goteba indue ase esukuru y'obokarakari, insoe ase esukuru y'obworo yaani yaani. Inche tata tianda arabi bogirango. Gochia mbuya mwachagete konya gokura kura, yaani motagete kobu pole nonya noaro. Mobasi tata mbabwate ominista bakarosia para ntoigwanaine Nyaribari eh babongeri mbarenge bakarosia mpaka chisukuru ribarenge chiminista inche bono nanyorete obochifu ibu tata kinya narete chiminista igaa tiga konya gontebia iga ng'a karua naende ekero nakanyorire kei tata aye ekero naiyeka bwayii na Alafu riria obwansu bwachakire gosoa, nario ogoteba ng'a karue oo. Alafu tata naende eserekari tata ngochire natigara nagachenji na nagora nonya nakango aa ntige gaki. Nintenene ase more iga ntae oboeti ekiagera mo ng'amanyete nabange tore inwe abanto abake tinkoigotera bono. Yaani inde buya. Onye nkare ange nachagandera abanto abange ee ntame. Aiga tata ntaete mobuche. Yaani nari nkoorokia enchera eye erike. Abarai ba Gusii tiga kong'aina abagusii, tiga ko motigare eroro, tiga pi. Konya onde bwensi motagete akwanere omogusii, motebie arakwanere omogusii ase eserekari ero totarabanga eya mambia. Eya ero toranyore eshare yaito. Torarosie ebinto biaito emiaka ebere na enusu na emenge. Ebudget ya Kenya is 4.1 trillion. Totanyoreti abarai bagokwanera omogusii ekogenda chinsemo chinde. Motigare igaa mokonya gokwana chiesiasa ya opposition. Bogirange mwatigarete maega okoba miaka nenda miaka rudi abarai mwachorete bonsi pi naba opposition. Inche omotang'ani bwa eserekari. Inche moiso one ngachia gosoa eserekari ngachia gosoa opposition riria Ruto arenge omo deputy president. Epaara y'erami yacha korera egatenenigwa. Siasa mbaya maisha mbaya. Eserekari ebwate omogati obwate chiraisi 21, abande bare 50. Bono gokwoga ase nini bateba oyo karamotiga bono tiga torae oyo omwororo ase chiraisi echi. Inche tarantige na William one nyakoe gwekarakari nere. Tata nkoegwa endege natarera. Keigare. Ontebi ndatige endege eyio inche korigia endege ende tiga egosoria eyobwate. Moise onde president ekomboria tata twende nere ng'umbu America nde igoro aria 42,000 and above sea level toikaranse nere bakamoboria aye naye president ya Kenya eeh togoika aria tata Washington DC chigari chikonya chibangete eraini nkoigorerwa egari Nkoigorera egari nomosongo, inche namanyete ng'a omosongo nangigorere egari, ng'a nkorere nomosongo. Twamanya kogenda shh mpaka White House, nkarora tata riria president yarenge President Biden, nkaranse tari nkerete America, inche nde America ntanye gochia igo. Nkaransete my friend, nkoborigwe he, yes sir, yaani kera egento naende oyo nomosongo ogonkwanera. Nkamanya gosoka korwa abwo my friend ndosirie akare akane, ngacha tata nkarigia nonya nakaplot, obagontebia tiga ebinto ebio. Mwanyabanto akwerwanerera, inwe riria mwarenge eserekari ngobateeti karue ekware kwerwanerera riria oro keria ogoikera ritunda kerusio. Gose bono? Bono iga aande gose ase top ten leaders ba Kenya gose osoro noare ochakire president otire top ten bono otaiyo osoro karue inche opposition mbe top what? Bono nki ekio ogontebia bono mbe top what? Keita, bono mbe poto omogari, nkaransete nkagete ng'a gaki ntoche torosie eserekari, gaki ntoche nintokorosia bantebie ng'a karaganya eh, nkware ngoo nkwachete gose ngasa ngapi, tiga ndarie eke narorire tata inche ntige, monchegi. Mwang'ere ribaga? Mworokia amaboko baria mwang'ere ribaga. Keita, abanto batige gonchanda. Naende nakirire bakagire ng'a ande are ng'a osoro tagotacha gusii. Tagotacha bogirango, yaani tintacha bogirango koreta estima, ng'iche igaa gokura tu one term, bono nkure ki alafu ng'ende gochia aria. Ekero nakurire one term alafu kere kere ki kebe? Aa kere ki kebe? Estima toranyora, para toranyora, to nonya na goserwa tori goserwa, na ogokura tu gose igo otoki ku Facebook, ujinga tupu. Mwancheranire mbero? Ah, natari kobasera lakini nkobasera ande bono. Lakini momaete ng'a ng'ai nkorusira nonya chio kobancha. Mama ng'a karuo. Mbaretere Ruto abakwania? Mbaretere abakwania? Mwanche monabugie ng'a ng'we morete akore ekanisa eye. Ebi ebinto ebikafa. Okay. Ai, nkobeka ekanisa eye, mbeke chikanisa chinde isano, isano, amo, tobeke etenti eyemo ase gete, toumerane tonyore chimilioni ishirini, tobagane, ekanisa eye yaerire, eyende yaerire, eyende yaerire, twabiokire. Gose, gose ntigane na ebinto ebi bionsi, mbaboike mbaire nyamarambe, Mbatebi, Teba one term, motebe one term, montogie siasa ere ng'ende nyomba ntebe ng'a aah gusii bono yanchire. Onye motebete nabo ngokora bo. Naende gokura tu one term otamaeti ng'a oko ng'a ogopinga Ruto. Omanyete nokura one term kwa akare egori baria bare opposition baigwananire ritang'ani mbakoigwana. Kera omonto ne riarani, kera omonto atagete. Namba ibere, buna bono Gachagua omonto oria ntwaberire nere, monto oria tagwancha gotigera monto pi, monto oria tagotigera monto pi. Aya, naende nkoboria aye, nabo aye ng'a obe impeached nabo koti eragokonye intwe totagete komanya. Abori, yes, naende totagete abori. So, Abori gochia aria, na oria onde okorokwa Kalonzo, yaani aye ogopima igo bare kwarora ng'a Kalonzo nabo akobua Ruto, lakini nainwe omanyete ng'o na abakong'u. Okorwa gwantabu korigereria omonto abanto aba iga mbanyare omomura oyo, onye na esomoni nabwate, onye ne omonu nabwate, onye ne obongo nabwate, tari mwoba abwekaine osoro. Abwo nere omonyene ekerogo. Eh, oikaranserete. Yaani okaete ng'a ndaisi kong'usa omonto oikaranserete. Abanto, omonto twatebete kong'usa 207 my friend mpaka akaimokia ebuku botuko saa mbiri. Saa tatu chia botuko oria tu twatebete koimokia. Kibaki. Tata na raisi, kero obwate instruments of power, kararie ekere mbwate. Ee tata. Tiga ndarie ekere mbwate. Mokondusia iga, alafu naende monyore ng'a nakabwatire. Nimokobwatwa my friend. Ngaki eria Nyasae, nkabwati korwa bosongo igaa. Bakang'onchokana rike chisenta chiseri chiseri, bakamanya kong'ira aaria keroka. Abanto bane batabari ng'ai bare, ng'ai inde. Bakang'ora chisimi, nkarusia egekoroto omochumba obogirango. Saa saba, saa nane chia botuko, bagansokia, nkarera ngateba bono gochire kogechwa. Naende abwo mogontebia ng'a abana baminto nabo bare gonkorera ebinto ebi. Ngasu nkaurwa ekebeti, nkaurwa kera egento. Nonya nobororo mborayera, ngasuguna ane egari ogochokora obwo mbwankonyete, ngasuguna ane egari. Korwa keroka y'emesigo ngosugunane, ekiagera bantigerete enchera gati ang'e na keumbu, nabo bankeretie egari, bagantiga, nkarora ng'a ebunduki nabo erarue ande onsi. Ngasugunana egari egochia koboria amatoke, omochumba nsugunaine egari, omochumba okogambera amagiranga. Mpaka bosongo, ntabwati egekoroto ekemo, banduterete iga, keria kende. Aye omanye gocha gontebia iga ng'a ng'akarua eserekari, ekero nkaransete buya bono natuire, omwana nakarosire oborungi nka, tiga egosori my friend. Nka nkamanya kobekwa iga, ngaika iga abwo ngachandeka, nkosaba elift ya abamura ba boda boda, bakamanya ko yaani nkoebereria, timbwati simi, timbwati besa, saa nane na nusu chia botuko, nabeire inchera bambwate saa mbiri maambia, bang'eti kende eh. Alafu ngosoka bono iga, nkorua eserekari bono iga, omanye gochaka gontebia ng'a oo, ng'a bono omanyete osoro kwarua ese ng'a naende omanyete inche nise korwa inche eka nimbwate akamonwa, togontebia nkire ng'aki ogontebia nkire. Igo bono tosoke eserekari, mambia nabwatire kera lasima nkwane, ngokwana nabwatire, bono buna nakorwa inche gaki mwana etakana ndabioka, mambia gaki bana. Mwancheranire amang'ana aya? Ndari nore chindege isato gaki nonya ne anke gose ningore na inche nakandege kane nabo nacha nagorire. Otakorantiga. Achandekire sana. Hmm? Naende narwara ninche. Gose bono Lakini omonto omokong'u ase ense ya kiamima nomogusii, okomotebia iga, oteba iga, okomotebia iga, oteba iga. Ataete epaara lakini tataeti otoke eserekari, ataete amache lakini tataeti otoke eserekari, ataete tworame oyo lakini tataeti orame oyo. Mwanyabanto, okorora ng'a omonto oria Yeso Moses aigete akagechigwa ng'a uu, okorora nomogusii orenge, aye teri naga gokwania donya, teri naga godonya okwania aba abananchi. Natenena ekerogo eke no problem. Rero onye takobakwania alafu tokorane igaa, lakini mwancheranire togenderere egento ekio, mwancheranire kabisa, yankire igo. Bono ingakarua nsoe ase nonya ne party mobwati, nki ngochi koonia nonya ne party teiyo, etoganyete, bono nsoe nkire nganye. Eh, chisweetheart, mbuya more? Eh, abagaka baito nainwe mbuya more? Inche timbwati amang'ana amange, eki kiagera natenena natigara magega, ntwanya korigererania iga one on one, Nenchara y'abari, gose naki? Gose oroge akoru, na inche ndue, gose naki abana baminto? Egere mokoenda nyomba, etoke mobwate ki? Omonyo, esukari, e, amache naro nkobua ngogasana, omanyete egento kende nkorakirera, nonya nosoro buna ateneine iga iga, omogumanire pu, igo mbwate 7 million, 7. Bono ebesa eria nkonyebekerani yaisana, namanya koreta onye negesima ekemo nabegete tabaka, tokaigwana ginkobeka nyamondo, ng'ora ng'ora nyakorigereria, ase ki chibesa chiane chire chinke? Ogokora kulingana na uwezo wako, naende tingochi koiba. Bono eki giakiagera nkabwatia osoro, riria osoro agochi korigi, na inche nonde magega, moregete torigi nere. Gose naki abanto baminto? Ekiagera tiga mbatebi, mwancha korama monto bosa. Inarenge egesa 2008, mwaigwete abanto bakoiroka chirefugee, abanto ebaseretigwe korwa Molo, bagaserigwa korwa Kitale, bagase ekero baserigwe egatoka mbabwate ase bakobera. Inche ntagete tukobasorora iga. Ekero mwachorete eserekari, bogirange mwachorete osoro, nchama ki atumiete? Ing'o orenge president orenge korigia ekerogo na UDA? Osoro nki abatebetie akorigia? Ekerogo kiaye nekia obopresident, ekemanyererio gose oborimo? Mokamobwata esi agachora epresident, ekemanyererio gose oborimo? Bono rende naende nki mokomoteberi arwe ororo Atige emiaka ebere naende arigie president eng'ao. Alafu tari bobe nonya nomomura omoke iga bono igo otagete konyuoma morakoratebiwe rosie esaiga. Aya mwatebire torwa eserekari. Aya inse iga ki togocha? Twaerende gaki esega chisweetheart abang'ina. Oranyore nonya nintwe mbobe togokwana totebi naki donya nosoro. Esaiga togotumia tari esaiga togochi kogenda rero marogoba. Esaiga togocha gotumia yaya tari nosoro. Igu igu chisweetheart. Yaani intwe tokobatebi ng'ora tukiupole. Isaiga ki okay twarure aya. Ng'ai togochia? Epati yaino mobwate tokonda nero nereri? Ng'ai togochia? Totige emiaka ebere mokorerwe amagenderero, naende bono nonya ninche nasoire, inche nasoete na Wiper. Osoro ntagete mbabwati mbaikamerere, egere nainche nyore kende ndetere chisweetheart, gose naki abanto bamanya. Rero ekege kembwate, Tokobeka eraini iga, osoro narora nabwate abamura amabambo, kera omonto anyore egento kiaye akore ki? Agende nyomba. Iga abanto baminto ntong'ainwu, ntorwana, abe osoro tokumia omonto ekero agokorama. Inche Nyasae bori korogesa bachaka kondama natobire, narenge iga. Iga amatusi tari amaya? Yaani namacheti komoama ake. Yaani bandama donyo onyorire omwa inche korigereria gaki omwana okonyora namatuko abere. Donya okorire eke, donya okorire eke, lakini bang'a omoyo. Obisi yane baatire gatano, gatano iga, bagocha baruta amagena. Nachia koboria inki bakoboria obisi, ntotageti donya okoba are na kasongo. Ng'o rende motagete mbe nere? Tindeti gochia amang'ana amange, ninche nyebangere omokutano one kibyangu, ere nache atoserane iga iga, mwarora abang'ina buna bateba? Naende mbakwaneranie tomanyane iga one on one, but I will plan my own meeting. Nekero bare goteba igoro y'ekanisa eye, osoro tigeba goteba nonya ndonya nabo akoreta amabati. Osoro nkwaneba bono nkomoaka efaini. Tari bo? Timoigwa bagoteba tonya narete amabati? Bono tiga andwe 20,000 osoro arente 20 efaini. Nanchire omong'ina one omong'aini amaete ase akorwa, naende mong'ainwa inche nanye korora omong'ina ogwochokana na gusii kobua oyo. Akia Mungu. Mwabwate abarumenere bande nimanyete emonga eye mbamaeti ng'a iyarenge gotoka. Gose baria bamete bande. Bono aye tosoa esegi otamanyeti ng'a nonya nomobe otamanyeti. Yaani aye osoe bosa igo. Ochire igaa oroche neba komosaba orure naende chinde. Yaani inche timanyeti ng'a abanto ki ba bogambi ki mogokwania bono inche ngochi naro. Eh, gose baria bamete bande. Ng'orokia amaboko ande onya iga, ng'orokia amaboko ande onya, ng'orokia amaboko ande onya, ng'orokia amaboko ande onya. Good. Omonto abang'aina. Na, na, eh, okora, okore. Ng'o oria omorisia? Omorisia ng'ai are? Bisera? Ning'o? Omorisia bisera? Ng'ai are? Oyo, oyo, namorore. Echiadonya chiasoire. Naki mokomotebia? Amabati tiro chiachakire koera? Yes. Amabati nkoera are, naende togokora amabati. Tochakane igoro y'okobeka gose bono toagache ng'ora ng'ora. Aye bono oria bwanchete buna president morigie, na inche ndigie oria ng'anchete buna president yange chibesa, naye oria omwanchete omorigie akoe kende. Tari bosa, tari korwa monwe. Nakorire abwe, ng'a aye okonya goesoria esegi otaiyo, ng'a sijui ngoita are gose nyarebe, aye nkaga omanyete kwane korora president kabogoreti bunduki iga agoita monto, chiserekari chionsi chiatokire, abasikari mbari bari bari, gochia bare baite abanto bosa igo, serekari kere oo. Emiaka yonsi pi abagaka mwaberire eserekari, abasikari nkoenda bare babwate omonto baita, abasikari nabwo bari bari. Serikali ere kegosoa, naende omosikari oria naende naroche naende riria Uhuru arenge omowakili twasomete nere bakamoi bakamobwata bakamoita Athi River. Eh, eserikali ya Uhuru abanto aba bare gocha koandamana korwa roche bagaitirwa bagaitwa bagaitwa toroche oria agocha ng'a Ruto ng'a Uhuru obaitire. River yare abanto sesemi. Gocha gocha baka eserikali eye yasoete abanto abasikari mbari bari egento kere gochenji nogochenjia abasikari batige etabia embe. Tari tari goteba ng'a norusie president obeke osoro. Etabia eria y'abasikari areke ere embe nembe, gose baria bamete bande. Etorakere kobabeka gochenchia richiiko, tari kobakwanera gochenchia richiiko. Inki tokobakwanera? Nokwanera omonto obe kare richara ne richara. Bono gaki, mosikari buna oria obwatete ebunduki iga, omwana omongwana gete obwate okoonia chimask, inki akomoakera risasi? Aa, yaani omonto ateneine igoro omosikari obwate Ebunduki, omonto risacha rinene orobegete erong'i, ng'a obegete iga omonto otaragoaka ng'a nerisasi okomoaka. Aya, monto oito akorete bobe? Mpaka nabwatire ekina ime kere. Bono iga abwe.